¿Qué más viene, crack? Estamos con un nuevo vídeo. Hoy, chicos, os vengo a traer un vídeo de mi coche nuevo. Bueno, mi coche nuevo, ya lleva un par de meses mi coche ya. Hoy le he hecho la primera modificación. Bueno, hace un par de días le hice la primera modificación, pero como ya sabéis, chicos, me reventaron el retrovisor, ¿vale? Dije, pues nada, no quedará otra que enseñaros la primera modificación que ya le hice al coche, que os va a encantar muchísimo. Te hicieron una modificación reventándote el retrovisor. Esa es la segunda. Gracias, Uwe, De nada, Gracias por los ánimos, De nada. Gracias por los ánimos, Cago en la mar. La primera modificación que le hice fue cambiarle el tubo de escape con... Hola. Adiós. Sí, tú no sabes lo que le he hecho al coche, ¿no? ¿Por qué no lo metes dentro? Eso es lo que iba a hacer. Primero iba a presentar y después lo metí adentro para que retumbe la nave. Así me mojo, ¿sabes? Así también se moja un poco. Y aquí paso yo frío, ¿no? También. Sí, está todo fuerte, hombre. Ya lo sabía, ya, cabelo. Entonces, chicos, lo que vamos a hacer es lo vamos a meter ahora dentro de la nave y quiero que los que están dentro ahora mismo reaccionen. Bueno, tú ya has reaccionado. V aún no lo sabe, más o menos. V, te va a encender, ¿vale? Lo malo, que tengo que entrar así. ¿Así cómo? ¿Por qué? Pues el retrovisor está reventado ahí. Ah, que no, sí. Ah, o sea, qué guapa la modificación del sin retrovisor, ¿Has visto, no? Es más aerodinámico ahora. Me encanta, tío. Así no suena tanto el aire, tío. ¿Qué va a hacer? ¿Qué escuchas, V? ¿Puedes tú o no? Hombre, dudaba que no. Se me va a levantar. Suerte que podías, ¿eh? ¿Viste que he podido? Pasó, Camilo, no cabía un dedo entre el parachoques y la pared. ¿Rozó por ahí? No, ¿Qué casi. No cabía un dedo. No lo sabe. No tengo ningún problema. Sí. Dale. Para. Dios. Te dio algo roto. Vete para allá, ¿Qué pasa? porque ibas recto por abajo, cojones. Que no, iba a girar. Ahora me has asustado. Ay, Dios mío. No, tranquilo, yo controlo, va. La mesa ping-pong no la toques, ¿eh? Verá, verá. Camilo, cuidado, el salto, el salto, el salto. Me puso de los nervios en 2 segundos, ¿viste? Tú no piensas ayudar, ¿no? Yo grabo. No piensas ayudar, ¿verdad? Venga, tú puedes. ¿Te has movido? ¿Eh? Se le caló. Es que resbalo, tío. Mira, como vaya yo y la cierre yo solo. No. Espérate que ahora cierro yo solo. Ahí, métele, métele. Dáselo todo a la puerta. Dale, Oh. puede. Dale. Oh. Oh. ¡Resbalo, tío! Yo, como Mira, ¿quieres que te enseñe cómo se cierra? Pero si ya he aflojado ya, sin vergüenza. No me cierres la puerta. Ahora te quedas fuera, por tonto. Es que me mojo con la mente. Mira, mira. Ayúdame. No, que la estoy cerrando con la mente, tío. Ayúdame un segundo. Así parecía que lo hacías tú solo, ¿eh? Dios, que te he reventado ya, te lo juro. Que te he destrozado tu dedo con mi culo. Sí. Ojo. Oh, cómo entró, ¿eh? Como pesa la cabrona. Entra, caballero. Que acabo de abrir la puerta. No, que es llamar al timbre, no tocarlo. ¡Timbre! ¡Timbre! Ya malísimo. Pero buenísimo. Anda que ayudas a cerrar la puerta, ¿eh? No, pero que os montéis cada uno y aceleréis un poquito, ¿sabes? Yo no tengo carnet, lo siento. Da igual. No da igual. Por lo menos el coche se alaba un poquito. ¿Sabes o no? No. Tío, para atrás. El chip para atrás tiene esos problemas, no sé por qué. No sabe entrar. V, ¿lo Yo. quieres encender tú? Yo no sé encender coches, Camilo. No, porque no tengo carnet. ni nada. Yo tampoco. ¿Viste? Es V, no L, de canela L. Es malísimo. Oh, Dios mío, dale. Dale, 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 que reaccione en primera persona. ¡Wow! ¡Dios! ¿Cómo suena? Flipa, chaval. Mira, este es el mandito que trae. Este es el mandito, chicos, que es para cerrar la válvula y abrir otra, ¿vale? Es decir, ahora mismo no tengo ni idea si está abierto o no. Vamos a abrir, a ver. Ah, está bien. Dios. ¿Cierto, no? Dale, dale, dale. Oh my god.
Quería decir que lo probara, pero él lo ha probado más que yo ya. ¿Tú lo has probado ya? Este men. Llama a Tito, para que lo pruebe. ¡Tito! No, eso es tocar Tito. Ah, vale, sí, exacto. Tito, tu turno. Ven. Un niño pesado, Bajo. Pues el coche Camilo, acércate para allá. Mira, mira, te dice que ven con la mano. ¡Multado! ¿Por qué? ¡Por tener el espejo roto! Yo estaba ya al coche, flipa. Dios, verdad, tío. Hostia, vaya hostia. Escucha, ¿vale? Mira, trae el mandito y todo, ¿eh? ¡No me pites! ¡No me... ¡No! ¡Oh! ¿Qué hiciste? Se me está... ¡Oh! ¿Dónde me está subiendo? Ah, te hizo un pene en el coche. No, eso no, Tito, no. Te hizo tremendo pene en el cristal. Mira, trae el mandito y todo, para abrir la válvula. Ahora está cerrado. Pero si no tiene llave, ¿cómo mete esto en la válvula ninguna? Está cerrado ahora mismo. Ábrelo. Vale, se está abriendo ya. ¿Y cómo lo sabes? No, en serio. Entra. Ay, Sí, se escucha un tic atrás. En fin, está en plan, yo no he escuchado Que nada. sí, en serio, ¿Has visto que ha cerrado? yo lo escucho igual. Espérate, ¿qué haces? ¿Y yo, tú cómo estás ahora? ¿Abierto o cerrado? Mira. Está bien. Suena diferente. ¿No suena como más grave? No petardea. ¿Ves y tu coche? Hostia, es verdad, ¿y tu coche? Me voy, normal. Suena guapo. ¿Esto es un vídeo reaccionando o un vídeo gastando gasolina? Gastando gasolina. Yo aquí. Es Andoni. ¡Andoni! Otro como yo. Ah, ya estaba en la puerta preparado. Increíble. Ah, ¡Ah! Ahora está abierto. Ahora está abierto. Esto si suena funciona. Un coche. Camino un coche. ¡Coche! Esto es un coche, esto es un supercoche. Esto es un coche, ¿no? creía que era una moto, pero sí es un coche al final. ¿Quieres? Muévelo. Mira, hay que entrar así. No, no es coña, hay que entrar así, no se puede abrir más la puerta. ¿Has visto? Él entra fácil. Es que tiene que ser para mí el coche. Pues nada, ya nos vemos. Te has quedado sin coche, Camilo. Te lo cambio por el mío si quieres. El mío tiene retrovisor, Y el importante, Yo se lo cambiaría, ¿eh? TV, ¿tú no te quieres subir? No. ¿Por qué? Pues sí, el cámara. Pues tú no te has subido ya. ¿Qué has jugado? Quitando el papel este. Estoy frenando, ¿vale? ¿Me estás frenando? Qué guapo. Ah, yo estaba buscando el acelerador, no lo veía. ¿Tú tienes 7 años de carnet? Yo. ¿Sí? Yo. Es que ya lo escuché un montón ya. Ya, se ha recorrido toda Galicia ya. Qué pena, chicos, que no pueda circular con este coche porque... ¿Y la gasolina qué? ¿La pagas tú? Eso también es verdad. Bueno, a veces la paga él, ¿eh? Que él utiliza el coche más que yo. ¿Verdad también? ¿Sin retrovisor? No, ahora desde que se retorna el retrovisor más. Un momento, que me duelen los dedos. El papel ese, ya sabéis. Camilo. ¿Por qué me miras a mí? Coez. Y yo, cógelo. ¡No, la puerta! ¡Mírale para allá! Se abrió más de la cuenta, la puerta. ¡Tu puta madre! ¡Ya! ¿Por qué te falta ahí un tornillo? Hostia, te falta un tornillo en la ¿Por qué rueda. le falta un tornillo a tu ¿Por qué rueda? me falta un tornillo a mi rueda? Porque he estado a punto de matarte, tío. ¿Me querías matar, Camilo? ¿Por qué? ¿Qué tornillo? De la rueda. ¡Hijo de puta! Con una rueda, una pelota ahí, la veis. Que si lo quitamos de atrás y lo ponemos adelante. Si lo ponemos aquí ahí la pelota, no se queda, ¿no? No, no se queda. Me pisó la share. Así que nada, chicos, esa ha sido mi primera, bueno, mi segunda modificación, como ha dicho V, que es el tubo de escape. ¡No! ¡Fue la primera! ¡Jódete! Es la segunda. ¡No, la primera! La primera fue el retrovisor fuera. No, la primera fue el tubo de escape y la segunda... Andoni le ha gustado.
Una modificación, ¿eh? No. Así que fue primero el tubo de escape. No. ¿Pero qué enseñaste primero? Bueno, El retrovisor. date callado. Coño, si no está lloviendo. Ah, mira, mira. O sea, cómo limpia, ¿eh? Está hablando, ¿listo? Está hablando. Así que nada, chicos, como había dicho, espero que os haya gustado. Que no se escucha. ¡No se calla, tío! ¡Cállate ya, coche! Aquí estamos seguros ya, ¿no, güey? Pero aquí Yo no sí, pasa. aquí no pasa, aquí no pasa. Así que nada, chicos, si queréis ver la siguiente modificación, ya sabéis, tenéis que reventar este vídeo con un botón de like, suscribiros si no lo estáis, espero que no sea el retrovisor derecho. Sí, yo creo que va a ser ese. Estaba pensando eso, te lo juro. Así que nada, chicos. O se te puede caer la rueda ya que le falta un tornillo. Nah, un tornillo, aún quedan muchos más. Así que nada, chicos, suscribiros si no lo estáis y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Adiós!